Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Фӕндагон службӕтӕ ныр ӕртыккаг бон кусынц фӕндӕгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныныл. Дзауы районы хӕххон хъӕутӕй нырма цалдӕрмӕ нӕй фӕндаг. Ивгъуыд азы пъланмӕ гӕсгӕ ауагътой дыууын авд басгӕрсты. Журналистты фарстатӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдар. Стоматологион поликлиникӕйы сӕвӕрдтой ног рентген-аппарат. Базарадон ӕмгуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы хсӕн транспортон бастдзинад саразыныл уынаффӕ кодтой нӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Республикӕ Хъырымы Министрты Советы сӕрдары хӕдивӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты цур Республикӕ Хъырымы ӕдзухон минӕвар Георгий Мурадов. Уый тыххӕй хъусын кӕны хицауады пресс-службӕ. Фембӕлд уыд Мӕскуымӕ нӕ республикӕйы делегацийы кусӕгон балцы фӕлгӕтты. Фембӕлды рӕстӕджы ӕруынаффӕ кодтой базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ культурон ӕмгуыстады тыххӕй. Хъырымы министрты советы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады хсӕн сразыдзинад сӕххӕст кӕныны фӕдыл иумиаг кусӕгон къорды фыццаг рабадты хатдзӕгтыл. Фӕндагон службӕтӕ дарддӕр дӕр кусынц куывтӕ Къуайсамӕ фӕндаг митӕй асыгъдӕг кӕныныл. Стыр мит къуылымпытӕ ӕвзарын кӕны транспорты змӕлынадӕн. Уымӕ гӕсгӕ фӕтыхджындӕргонд режимы кусынц фӕндагон коммуналон службӕтӕ. Иууыл фылдӕр мит ӕруарыд республикӕйы хӕххон районты Къуыдаргомы. Митӕн йӕ бӕрзӕнд у 2 метры бӕрц. Фӕндагон службӕтӕ кусынц ам фӕтыхджындӕргонд режимы. Куывта Къуайсайы фӕндагыл ныридӕгӕн ол ӕрцыд ӕхсӕзӕй. Стыр митуарды фӕстӕ Къуыдаргомы цӕхгӕр кӕй фӕхъарм, уый фӕстиуӕгӕн зӕйтӕ ӕрцыдысты хицӕн бынӕтты. Сихорафон Ерцойы хъӕумӕ ӕввахс ӕрцыд чысыл зӕй, кӕцы ӕрыхгӕдта автотранспорты змӕлд. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест-ы фӕндагон службӕтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ асыгъдӕг кодтой трассӕ ӕмӕ ныр машинӕтӕ ӕдыхстӕй цӕуынц фӕндагыл. Ныр фӕндагон службӕтӕ ӕртӕ боны кусынц гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаг асыгъдӕг кӕныныл. Стыр митныхдуртӕ ӕвӕры рог автотранспорты змӕлдӕн. Бирӕ рӕтты мит тайын райдыдта, фӕлӕ бӕрзонд хӕххон бынӕтты митхафӕн техникӕ кусы ӕнӕрлӕугӕ. Куыстытӕ фӕтыхджындӕр режимы кӕй ӕххӕст цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ техникӕ арӕх фехӕлы. Нӕ грейдер дӕр фехӕлди, мӕй тыххӕй тынг фӕкъуылымпы стӕм сӕгӕй дӕр. Ӕндӕр ӕхсӕв росистӕм чъебой оссохотлагион фӕфӕдабон кодтой лӕппутӕ уозолы. Мӕнӕн не сырӕзти, мӕ тынг фӕкъуылымпы кодтой схобор дӕр. Берӕ мӕнӕ хагон уд куд кусун чурбоет кодтой, технико кусам, зайтӕ тынг джиздорынч. Нӕй дӕр нӕ зайа дӕр зайы хуызӕн фӕндог иууылдӕр. Вынутӕй вахаг дӕр вынутмӕ. Шинабон ай орхоям хишодна Обу волик морожит ты дасхотте, каду шу шум бохос кана. Мас шисабун ай нхос канинч. Сашарам бирӕват. Мит асыгъдӕг кӕныны тыххӕй пайда кӕнынц алыхуызон механизмтӕ. Уыдонимӕ кусы Къуайсайы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады техникӕ дӕр. Стыр митуарды фӕстӕ районы бирӕ хъӕутӕм фӕндагон бастдзинад нӕма ис. Фӕндаг нӕй Синагуры хъӕумӕ дӕр, фӕлӕ а дыууӕ боны уырдӕм дӕр арвитдзысты техникӕ. Джикъохӕ хъумаса грейдер ролосой буксирай далазон торети юнгман нӕурги кӕд осыгъдӕг кӕниккой, кӕд нын феххуыс кӕниккой. Синагуры дам ошедесте ма дыууӕ лӕппуйӕ связывались ма кӕд исты техника роканиккой, ма ошайкком далама ховке, валама дзыныджи, фӕлӕ уым сызайтауджин уыдонен уӕллогдзуны. Шыведжен куыд уыдженисно. Ма кӕд иццом иннӕ сӕм ныллыг кӕникком уыдонмӕ дӕр фӕндог. Коммуналон службӕтӕн сӕ бон нӕу цалдӕр дӕрддзӕф хъӕумӕ дӕр фӕндаг асыгъдӕг кӕнын, уымӕн ӕмӕ миты фснайын техникӕйӕн йӕ бон нӕ уыд иу рӕстӕджы алырдӕм фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнын. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ фӕндагон службӕтӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц сӕумӕрайсомӕй изӕрдалынгтӕм. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ацыаз контролы нымайӕн палата фӕнд кӕны ӕртын басгӕрсты ауадзын. Уый тыххӕй журналисттӕн йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы фехъусын кодта контролы нымайӕн палатӕйы сӕрдар Плиты Алымбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн ахӕм басгӕрстытӕ уадзынц цалдӕр организацийы. Йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы контролы нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕг Плиты Алымбег журналисттӕн радзырдта ивгъуыд аз куыст ӕмӕ дарддӕры пълӕнтты тыххӕй. В прошлом году контрольно-счетная палата в соответствии с планом деятельности контрольно-счетной палаты было проведено 27 контрольных мероприятий. Значит, из них закончено 22, 5 до сих пор находятся в производстве на стадии окончания. В ходе вот этих проверок выявлены нарушения на 282 миллиона рублей. Плиты Алымбег куыд банысан кодта, афтӕмӕй басгӕрстыты рӕстӕджы сбӕрӕг сты бархалынӕдтӕ. 13 басгӕрсты фӕдыл ӕрмӕджытӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Генералон прокуратурӕмӕ. То, что похищено, то оно должно быть возвращено. Но бывают, скажем так, неправомерно начислены какие-то выплаты, какие-то премии. Люди их получили, никто их не похитил, и в этом плане, ну, немного сложнее. Вот. Но есть моменты, где и Генеральная прокуратура, и по нашим требованиям средства, реальные средства, они были возвращены. Журналистты цымыдис кодта дыууӕ организацийы Дорэкспострой ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы басгӕрстыты тыххӕй фарст. Что же касается вот Дорэкспостроя, то это проверки 22 года, целый, скажем так, комплекс нарушений. Эти материалы в прокуратуре. Контролон нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ис проблемӕтӕ техникон ифтонгадимӕ. Уымӕй дарддӕр ма пенсион ифтонгады фарстыл кӕронмӕ куыст не рцыд. Плиты Алымбег ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ведомство ӕййафы кадрты цухдзинад. Четкъоты Регина, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд Абон. Мӕскуыйы йӕ куыст дарддӕр кӕны хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нозтыты дунейы егъаудӕр равдыстытӕй сӕ иу Продэкспо 2014. Ныр ӕхсӕзӕм хатт ам хайад исы нӕ республикӕ дӕр. Нӕ амалиуӕггӕнджытӕн ам арӕзт ӕрцыд хицӕн стенд, кӕцы стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕм. Хуссар Ирыстон дӕр ӕндӕр бӕстӕтимӕ иумӕ хайад исы хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нозтыты егъаудӕр ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 24-йы. Дӕсгай бӕстӕтӕ ӕмӕ 3000 компанийӕ фылдӕр стендты ӕмрӕнхъ ам равӕрд ӕрцыд хуссарирыстойнаг продукцийы стенд дӕр. Бренд Южная Осетия сегодня уже узнаваем в России. И вот сегодня хорошая новость, подтверждение того, что помимо площадки Продэкспо, такой одной из продовольственных главных площадок, мы будем участвовать на Кавказской инвестиционной выставке, что для Южной Осетии и для развития бренда Южной Осетии это такие прекрасные возможности. И говоря уже, обсуждая кулуарно, мы разговаривали о бизнесе, о перспективах Южной Осетии, что сегодня проделана огромная работа. Южная Осетия понятна, Южная Осетия уважаема, наша продукция ценится. И сегодня бизнес в Южной Осетии имеет большие перспективы. Таймураз Гогинов ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, равдыстыты хайадист хорз гӕнӕн у хуссарирыстойнаг продукцийы экспорты географи рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕмӕ раарфӕ кодта республикӕйы къухдариуӕгадӕн йе ххуысы тыххӕй. Мы находимся сегодня в самом таком активной фазе происходящего мероприятия. Югостинский стенд, как вы видите, он пользуется популярностью. Не один контракт был подписан уже на площадке Продэкспо. Хотел поблагодарить правительство Республики Южная Осетия, поблагодарить Министерство экономического развития за оказанное содействие, поддержку нашего экспортного потенциала. Равдыстмӕ бацыдысты республикӕйы премьер-министр Джусойты Константин ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Хицауады сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта Таймураз Гогиновӕн йӕ архайды тыххӕй. Со своей стороны я хотел тоже выразить слова благодарности Таймуразу Зурабовичу за организацию такого замечательного стенда. Это очень радует, что у нас вот на такой площадке выставлена продукция Югосинского пивоваренного завода. Посетили выставку Продэкспо 24, где представлена продукция югосетинского экспорта. Это как и продукция Ирунсана, так и высокогорного кельтской пивоварни. Стенды интересуют, как мы видим, народ. И, в принципе, подходят. Нӕ бӕстӕ ӕрбавдисгӕ нозты хуызтӕ цымыдис сывзӕрын кодтой равдыстмӕ бацӕуджытӕн. Сӕдӕгай адӕймӕгтӕн сӕ бон ссис нӕ сӕн ӕмӕ бӕгӕныйӕ ацаходын. Равдысты тӕрхджытыл ма уыдысты хуссарирыстойнаг коньяк ӕмӕ арахъхъытӕ. Зона Южной Осетии – это виноградо-винодельческая, поэтому что-либо особо новое мы не внесли, мы просто продолжили традиции, которые зародились с тех времен. Скажем, то, что мы уже освоили, это около 100 тысяч бутылок, в средней производительность около 100 тысяч бутылок коньяка в месяц и 300-400 бутылок, тысяч бутылок вина ежемесячно. Нӕ амалиуӕггӕнджытӕн ацы фӕзуат хорз фадат у базарадон партнертӕ ссарынӕн. Мы сейчас начинаем работать с крупными сетями, такими как «Красное и Белое», «Магнит», «Пятерочка». Налаживаем отношения с «Перекрестком» сейчас также и расширяем линейку, включая тенденции, которые есть на территории России. Равдысты фӕлгӕтты къухы бафтыд егъау базарадон хызӕгтимӕ нӕ продукци сӕм арвитын тыххӕй баныхас кӕнын. Ӕхсызгон хъуыддаг у, нӕ республикӕ ныр ӕхсӕзӕм аз фӕд-фӕдыл хайад кӕй исы ацы стыр ӕхсӕнадӕмон равдысты ӕмӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл кӕй равдисы нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукци. Гӕззаты Еленӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Стоматологион поликлиникӕйы кусын райдыдта ног рентген-аппарат. Зӕронд фехӕлд. Ныр ног техникӕ ӕнцондӕр кӕны специалистты куыст. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Стоматологон поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр Плиты Виталий ранымадта ног рентген-аппараты функцитӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ. Иумӕ фылдӕр дӕндӕгты дохтыртӕ ӕмӕ пациенттӕ ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ сӕ рентген-аппарат кӕй фехӕлд, уымӕ гӕсгӕ. Где-то 5 января он вышел из строя. Ну, сами понимаете, это электроника и ничто не вечно. Поломался, и мы пытались своими силами его восстановить. Недели две где-то мучились, ничего не получилось. Наци диагностикӕйы практикон ӕгъдауӕй гӕнӕн нӕй пациенттӕн раст схос кӕнын. Рентген ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у дохтыр-стоматологӕн клиникон ӕгъдауӕй раст нывтӕ райсынӕн, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной дӕндаджы низы характер. Уымӕ гӕсгӕ-иу рынчынты бахъуыд ӕндӕр медицинон уагдӕттӕм арвитын. Ныр проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд президент Гаглойты Аланы финансон ӕххуысы фӕрцы. Ныр цалдӕр боны стоматологон поликлиникӕйы кусы ног нырыккон рентген-ифтонггарз. Мы обратились к президенту, к министру здравоохранения и, естественно, к президенту просто помочь, потому что без этого аппарата вся поликлиника стояла, потому что невозможно установить ни один диагноз, не сделав этих снимков. Иногда получается так, что когда сложный зуб бывает, приходится и по 3 раза делать на один зуб снимки. Поэтому диагностика, естественно, была на нуле. И моментально нам выделила средства. Спасибо ему огромное, Алану Эдуардовичу. Нырыккон рентген-ифтонгад рогдӕр кӕны специалистты куыст ӕмӕ фадат сын дӕтты бӕрзонд гъӕдджын нымӕцон нывтӕ тагъддӕр райсынӕн, кӕцыты гӕнӕн ис архивы бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ раздӕры нывтимӕ абарын. Ноджы ма йӕ иу хорздзинад у пациентыл минималон тынты ӕндӕвдад. Это радиовизиограф, он снимается для местного, для местных снимков. Он цифровой, это не моментально выдает снимки на компьютер. И через компьютер он остается в компьютере. Плиты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр поликлиникӕйы дохтыртӕн сӕ бон суыдзӕн хистӕр кары адӕмӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр раст ӕмӕ ӕдас рентген-диагностикӕ саразын. Биазырты Стелла, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ дарддӕр дӕр дӕттынц ӕнӕбындур комментаритӕ. Ныр та Гуырдзыстоны премьер-министры бынатмӕ кандидат Ираклий Къобахидзе расгуыхт, зӕгъгӕ, йӕ программӕйы сӕйраг хӕстӕ сты Евроцӕдис ӕмӕ НАТО-имӕ интеграци ӕмӕ се скондмӕ фӕстӕмӕ Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕрбаздахын. Уый фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Хуссар Ирыстойнаг политолог. Ацы аз Гуырдзыстоны уагъд ӕрцӕудзысты масштабон ӕфсӕддон ахуыртӕ. Уым фӕнд кӕнынц Америкаг Иугонд Штаттӕ, Европӕйаг командӕкӕнынад ӕмӕ америкаг, гуырдзиаг бирӕнацион ахуыртӕ ауадзын. Уымӕй дарддӕр ма гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ хайад райсдзысты Америкаг Иугонд Штатты организацигонд ахуырты, дзырдӕуы премьер-министры бынатмӕ кандидат Ираклий Къобахидзейы программӕйы. Важное внимание уделяется вооруженным силам Грузии, и их дальнейшей как бы милитаризации и продолжению военного сотрудничества с Соединенными Штатами. В этом направлении, значит, там обозначены такие пункты, как проведение крупномасштабных совместных учений с участием европейского командования американских вооруженных сил. И, кроме того, важный момент, он касается выделения 50 миллионов долларов для модернизации грузинской армии. Эта модернизация, она активно осуществляется с помощью западных стран все последние годы. Было подписано несколько как бы документов непосредственно с Соединенными Штатами по оборонной сфере, и они последовательно реализуются. Программӕйӕн ис ахӕм ном Европаг паддзахад арӕзтады тыххӕй. Документ бахӕццӕ гуырдзиаг парламентмӕ ӕмӕ закъондӕтджытӕ ӕрӕмбырд уыдзысты абон, цӕмӕй се ууӕнкдзинад равдисой премьер-министры бынатмӕ кандидат ӕмӕ йӕ командӕйӕн. Как известно, в Грузии произошла смена глав правительств. Вместо Гарибашвили, значит, грузинская мечта выдвинула другого Ираклия Кобахидзе, который представил свою программу, в соответствии с которой он намерен решать те или иные вопросы, в общем, сосредотачивать внимание органов власти в Грузии на каких-то приоритетных направлениях. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанийы рӕстӕджы ӕвзарджыты фылдӕр хъӕлӕстӕ ӕрӕмбырд кӕныны тыххӕй Кобахидзе аразы иу хъусинаг иннӕйы фӕстӕ. Зӕгъӕм, уый радон хатт загъта дыккаг фронт бакӕныны ныхмӕ, ома уый чидӕр фӕлвары Уӕрӕсейы Гуырдзыстоны ныхмӕ скӕнын ӕмӕ уый та у уӕззау ӕмӕ тӕссаг факт, загъта премьер-министры бынатмӕ кандидат. Уый ноджы иу хатт фидар кӕны украинӕйаг чиновниктӕ ӕргомӕй цӕуыл дзырдтой, уый, зӕгъгӕ сӕ фӕнды ӕмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн ныр дӕр фӕнды Гуырдзыстоны дыккаг фронт бакӕнын. Мах паддзахадон ӕдасдзинады службӕйӕ цы фехъуыстам, уымӕй бӕлвырд. Дзырд цӕуы Гуырдзыстоны паддзахадон ӕдасдзинады службӕ ӕхсӕз рӕмудзӕн ӕрмӕгимӕ уӕз кӕй баурӕдта, ууыл. Уый ӕрвыстой Одессӕ, Воронежмӕ. Ацы хъуыддаджы хайад истой Гуырдзыстон, Украинӕ ӕмӕ Сомихстоны ӕмбӕстӕгтӕ. Цалдӕр боны размӕ Къобахидзе дзырдта Гуырдзыстоны территориалон ӕнӕхъӕндзинады тыххӕй дӕр. Ӕддагон политикӕ приоритеттӕ нысан кӕнгӕ Къобахидзе Евроцӕдис ӕмӕ НАТО-мӕ интеграцийы ӕмрӕнхъ загъта Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территоритӕ сабыр ӕгъдауӕй фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхыны тыххӕй. Мы видим, что несмотря на такие трескучие заявления о приверженности сугубо мирному, мирным методам решения как бы, противоречий с Южной Осетией и Абхазией, Грузия продолжает усиливать. И не просто продолжает, мы наблюдаем, так сказать, новый виток милитаризации Грузии и при непосредственной поддержке западных стран. То есть мы видим вот такого рода интересную многовекторность. Если в сфере экономики Грузия все больше завязывается, значит, на Китай, на Турции, частично, значит, на торговле, на развитии торгово-экономических отношений с Россией, то в военно-политической сфере по-прежнему происходит сближение, значит, с Соединенными Штатами. Гуырдзыстоны ӕхсӕнадон политикон системӕйы разамонджыты хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ развӕлгъау зын базонӕн сты, фӕлӕ бӕрӕг у иу хъуыддаг: бӕрзонд паддзахадон бынӕттӕм кандидаттӕ фыццаг хатт нӕ спекуляци кӕнынц Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны се скондмӕ раздахыны тыххӕй. Мах та рагӕй стӕм ахуыр ахӕм хъусынгӕнинӕгтыл. Плиты Яна Гуыззытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Хуссар-Ирыстойнаг богал Джиоты Артур ӕртыккаг бынат бацахста дыууын иуазон кӕуыл цӕуы уыцы спортсменты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг бронзӕ майдан рамбулыны сӕраппонд тохы фӕуӕлахиз иннӕ ирон спортсмен Къӕбулты Аврамыл. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы. Уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.